Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ on biri, cumaaqşamı künü. Salı künü Çernihivske vilâyetinde Mudafaa nazirliginiñ altı silâhanesi qısmında başlanğan yanğın söndürildi, amma yalıñızsız yanğın devam etken eki bölgede alâ daa tek patlavlar eşitilmekte edi. Bu bölgelerde ateş yanğın söndürüci tanklar ve uçaqlar yardımı ile söndürile, eki An-32 bugün endi on bir uçuş yapıp, tahminen yüz tonna suv alıp bardı. Fevqulâde vaziyetniñ aqibetlerini yoq etmek üzerinde on gruppa sapör, doquz yanğın söndürici tank ve müendislik maşnalar çalışa. Temizlev işleri silâhaneniñ memuriy qısmınıñ 70 fayızında keçirildi. Bu aqta UATVge Ukraina Mudafaa nazirliginiñ bildirmeşme ve matbuat idaresiniñ reberi Aleksey Çernobay haber etti. Ukraina prezidenti Petro Poroşenko qanun qoruyıcılar ve arbiylerden mümkün olğanı qadar tez Çernihivske vilâyetindeki altıncı silâhanesinde olğan yanğın sebepleriniñ meydanğa çıqarıluvını bekley. Bu aqta Hmelnitsk vilâyetinde keçirilgen Açıq kök 2018 talimlerini teftiş etken vaqtında bildirdi. Onıñ sözlerinden, kadr qararları közde tutula, amma Yalıñız bu qararlar ile mesele çezilmez. Aynı bu sebepten Ukraina arbiy yedekler içün mahzenelerniñ qurulışı ve teminatı meselesinde yanaşuvnı deñiştirecek. Tsögo roku zaproyektovanıy. Bu sene avtomatik qoruv sistemalarınen on beş zemaneviy mahzen qurulışı planlaştırılğan ve leyhaları da azırlanğan. Yanğınğa qarşı avtomatik qoruv sistemaları ve avtomatik haberdar etüv sisteması ile çeşit diversiyalardan qurtulmaq mümkün olacaq. Çünki bekçi verbovka yapılğan olsa, diversant ise anbarlarğa kirip patlavlarnı yapa bile. Bu sistemanıñ yardımı ile adam kirişip olamaz. İçne qasabası yanında Mudafaa nazirliginiñ altı silâhanesindeki yanğın salı künü gece saat üç buçuqta başlandı. O vaqıt bir ande arbiy yedekler patlamağa başladı. Vilâyet üzerinde 30 kilometr dairesinde ava boşluğı qapatılğan ve bunıñ ile demir yolları ve maşna yürüşi toqtatılğan edi. Arbiy yedekler, belki, tiygen yerlerden 16 kilometr mıntaqasından 12 biñ yerli sakin tahliye etilgen edi. YUNESKO işğal etilgen Qırım vaziyetini nezaret etmege başlaycaq. Bu malümat teşkilâtnıñ icra şurasınıñ toplaşuvında ilân etildi, haber ete Twitter içtimaiy ağında Frenkistandaki Ukraina elçisi Oleg Şamşur. Onıñ sözlerine köre, nezaret etüv missiyası 2019 senesi Aprel ayınace çalışıp başlamaq kerek. Bu aqta qarar aprel ayında alınğan edi. Nezaretniñ neticelerini YUNESKO baş müdiri bir yıldan soñ bildirecek. Bugün Rusiyeniñ işğalci orduları Donbasstaki Ukraina Silâlı quvetlerine qarşı üç kere ateş açtı, ateş Azaq deñizi boyu alıp barıldı. Hafif ve piyade silâları qullanıldı, Mudafaa nazirliginiñ spikeri Maksim Prauta bildirgenine köre, Ukrainanıñ askerleri arasında elâk olğanlar yoq. Vnoçi z velikokalibernih kulemetів ta streletsної zbroi. Duşman, gece Gnutovodaki ordularımızğa iri kalibrlı qurşunatqıçlardan ve hafif silâdan ateş açtı. Bundan ğayrı, işğal altındaki Bızımânneden Şırokindaki birleşken quvetlerniñ tirime noqtalarında qarşı eki kere ateş açtı. Ukrain askerleri ise ateş açmadı. Amerika Birleşken Devletlerinde Maykl furtunası neticesinde eki adam elâk oldı. Olarnıñ arasında biri bala. Florida, Alabama ve Corciyanıñ yarım million sakini elektriksiz qaldı. Maykl furtunası şimal-ğarp tarafqa areket ete. Furtuna Meksika körfezindeki Amerika yalısını çarşenbe künü basıp aldı. Furtunanıñ merkezinde yel küçü saatte 210 kilometrge yetti. Eñ çoq zarar Panama-Siti, Tallahassi ve Seynt-Marks kördi. Ayatımda körgen furtunalardan bu eñ beteri. Tereklerni sanki pıtaçıqlar kibi sındırıp yıqtı. Çoq şükür, sağ qaldım. Pek çoq dua oqudım. Nasıl aytayım, bunkerde sem olacaq. Bunkerde saqlandım. Furtuna yanımızdan nasıl keçip-keçip ketkenini bile añlamadım. Soyuz taşıyıcı raketası Baykonur kosmodromdan uçqan vaqtında qazağa oğradı. Erkânıñ eki azası, rusiyeli Aleksey Ovçinin ve astronavt NASA Nik Heyg sağlar. Qazaiy minuvnı Qazahistanda yaptılar. İnterfaks agentliginiñ malümatına köre, uçuşnıñ 119-ncı saniyesinde birinci basamaqlı yan blokunıñ ekinci basamaqlı merkeziy blokundan ayırılğanı içün qaza oldı. Taşıyıcı raketa Halqara kosmos stantsiyasına yañı ekipaj alıp barmaq kerek edi. Qaza sebeplerini ögrenmek içün devlet komissiyası teşkil etildi. Çelikten yapılğan Yeñilemezler hacı Kıyivde Ukrainanıñ eñ yüksek cenkâver mukâfatı ile ihsan etilüvi merasimi keçirildi. Nişan 37 erkek ve üç qadın aldı. Mukâfat etilgenler arasında Donetsk ava limanınıñ imayecileri, göñüller ve ekimler. Çıqalar, nişan berile, Ukraina halqına hızmet etem, elçırpmalar. Ukrainağa insan piçim Sofiya robotı ve onı azırlanğanlar keldi. Kiyevde olar robototehnika ile oğraşqan icatkâr talebelernen körüşti. Körüşüvde Ukraina baş naziri Volodımır Groysman bulundı. O, adam areket tarzında uyğunlaşa bilgen dünyanıñ birinci robotı ile qonuştı. Sofiya Ukraina aqqında öz bilgilerini ve çeşit mevzularda söz yürsetmege bilgenini kösterdi. Ukrain Nadejda Kiçenük Gonkongta keçken WTA tennis yarışınıñ çift yarı finalına çıqtı. Çerik finalında o, avstraliyalı Anastasiya Rodionova ile birlikte Renata Vorçeşova ve Dalila Yakupoviç çeh-slovak çiftini yedi altı ve 6-1 esabınen yeñdi. Bundan ğayrı, bugün yarışta daa bir ukrain ihtisasiy tennisçisi Elina Svitolina oynaycaq, o, yapon Nao Hibino ile yarışacaq. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV nokta UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!